Pars unde trigesima operis de Civitate Dei, haec transcriptio a Societate Libri Voce Facta, bono publico usu est. Caput octavum, quod etiam immorali philosophia platonici obtinent principatum. Reliqua est pars moralis, quam greco vocabulo dicunt ethicam, ubi queritur de summo bono, quo referentes omnia quae agimus, et quod non propter aliud, sed propter se ipsum appetentes, idque adipiscentes nihil, quo beatissimus ulterius requiramus. Ideo quippe et finis est dictus, quia propter hunc cetera volumus, ipsum autem non nisi propter ipsum. Hoc ergo beatificum bonum alii a corpore, alii ab animo, alii ab utroque homini esse digserunt. Videbant quippe ipsum hominem constare ex animo et corpore, ed ideo ab ulter utro istorum ad uorum aut ab utroque bene sibi esse posse credebant. Finali quodam bono, quo beati essent, quo cuncta quae agebant referrent, atque id quo referendum esset, non ultra quaererent. Unde illi, qui dicuntur addidisse tertium genus bonorum, quod appellatur extrinsecus, sicuti est honor, gloria, pecunia, et sicuid huius modi, non sic addiderunt ut finale esset, id est propter se ipsum appetendum, sed propter aliud, bonunque esse hoc genus bonis, malum autem malis. Ita bonum hominis, qui vel ab animo, vel a corpore, vel ab utroque expetiverunt, nihil aliud quam abomine expetendum esse putaverunt, sed qui id appetiverunt a corpore, a parte hominis deteriore, qui vero ab animo, a parte meliore, qui autem ab utroque, a toto homine. Sive ergo a parte qualibet, sive a toto, non nisi ab homine. Nec iste differentiae, quoniam tres sunt, ideo tres, sed multas dissensiones philosophorum sectasque fecerunt, quia et de bono corporis, et de bono animi, et de bono utriusque, diversi diversa opinati sunt. Cedant igitur omnes illis philosophis, qui non dixerunt beatum esse hominem fruentem corpore, vel fruentem animo, sed fruentem Deo, non sicut corpore, vel se ipso animus aut sicut amico amicus, sed sicut luce oculos, si aliquid avis ad illa similitudinis afferendum est, quod quale sit, si Deus ipse adiuverit, alio loco quantum per nos fieri poterit apparebit. Nunc satis sit commemorare, Platonem determinasse finem boni esse secundum virtutem vivere, et ei soli evenire posse, qui notitiam Dei habeat et imitationem, nec esse aliam ob causam beatum. Ideoque non dubitat hoc esse philosophari amare Deum, cuius natura sit incorporalis. Unde utique colligitur, tunc fore beatum studiosum sapientiae, id enim est philosophus, cum frui Deo ceperit. Quam vis enim non continuo beato sit, qui eo fruitur quod amat, multi enim amando ea quae amanda non sunt, miseri sunt et miseriores cum fruuntur. Nemo tamen beatus est, qui eo quod amat non fruitur. Nam et ipsi, qui res non amandas amant, non se beatos putant amando, sed fruendo. Quisquis ergo fruitur eo quod amat, verunque et summum bonum amat, quis eum beatum nisi miserrimus negat? Ipsum autem verum ac summum bonum Plato dicit Deum, unde vult esse philosophum amatorem Dei, ut, quoniam philosophia ad beatam vitam tendit,
fruens Deo sit beatus qui Deum amaverit. Caput nonum. De ea philosophia, quae ad veritatem fidei Christiane propius accessit. Quicunque igitur philosophi, de Deo summo et vero ista senserunt, quod et rerum creatarum sit effector, et lumen cognoscendarum, et bonum agendarum, quod abillo nobis sit et principium nature, et veritas doctrine, et felicitas vite, sive platonici accommodatius non cupentur, sive quodlibet aliud secte sue nomen imponent. Sive tantummodo ionici generis, qui in eis precipui fuerunt, ista senserint, sicut idem Plato et qui eum bene intellexerunt, sive etiam italici, propter Pythagoram et Pythagoreos, et si qui forte alii e iusdem sententiae indidem fuerunt, sive aliarum quoque gentium, qui sapientes vel philosophi habiti sunt, Atlantici Libies, Aegypti, Indi, Perse, Caldei, Scite, Galli, Hispani, aliqui reperiuntur, qui hoc viderint ac docuerint, eos omnes ceteris anteponimus eosque nobis propinquiores fatemur. Caput decimum. Quae sit inter philosophicas artes religiosi excellentia Christiani? Quam vis enim homo Christianus litteris tantum ecclesiasticis eruditus Platonicorum forte nomen ignoret, nec utrum duo genera philosophorum extiterint in Graeca lingua Ionicorum et Italicorum sciat? Non tamen ita surdus est in rebus humanis, ut nesciat philosophos vel studium sapientiae, vel ipsam sapientiam profiteri. Cavet eos tamen, qui secundum elementa huius mundi philosophantur, non secundum Deum, a quo ipse factus est mundus. Admonetur enim precepto apostolico, fideliterque audit quod dictum est, cavete ne quis vos decipiat per philosophiam et inanem seductionem secundum elementa mundi. Deinde ne omnes tales esse arbitretur, audit ab eodem apostolo dici de quibusdam, quia quod notum est Dei, manifestum est in illis, Deus enim illis manifestavit. Invisibilia enim eius a constitutione mundi, per eaque facta sunt, intellecta conspiciuntur, sempiterna quoque virtus eius et divinitas. Et ubi ateniensibus loquens, cum rem magnam de Deo dixisset, et quae apaucis possit intellegi, quod in illo vivimus et movemur et sumus adiecit et ait, sicut et vestri quidam dixerunt. Novit sane etiam ipsos, in quibus errant cavere, ubi enim dictum est, quod per eaque facta sunt, Deus illis manifestavit intellectu conspicienda invisibilia sua, ibi etiam dictum est non illos ipsum Deum recte coluisse, quia et aliis rebus quibus non opportebat, divinos honores illi uni tantum debitos detulerunt. Quoniam cognoscentes Deum, non sicut Deum glorificaverunt, aut gratias egerunt, sed evanuerunt in cogitationibus suis, et obscuratum est insipiens cor eorum. Dicentes enim se esse sapientes, stulti facti sunt, et immutaverunt gloriam incorruptibilis Dei, in similitudinem imaginis corruptibilis hominis, et volucrum, et quadrupedum, et serpentium. Ubi et Romanos, et Graecos, et Egyptios, qui de sapientiae nomine gloriati sunt, fecit intellegi. Sed de hoc cum istis post modum disputabimus, in quo autem nobis consentiunt de uno Deo huius universitatis autore, qui non solum super omnia corpora est incorporeus,
verum etiam super omnes animas incorruptibilis, principium nostrum, lumen nostrum, bonum nostrum, in hoc eos ceteris anteponimus. Nec si litteras eorum Christianus ignorans verbis, quae non didicit, in disputatione non utitur, ut vel naturalem latine, vel physicam grece appelle team partem, in qua de nature inquisitione tractatur, et rationalem sive logicam, in qua queritur quonam modo veritas percipi possit, et moralem vel ethicam, in qua de moribus agitur, bonorumque finibus appetendis, malorumque vitandis, ideo nescit ab uno vero Deo, acque optimo et naturam nobis esse, qua facti ad eius imagine sumus, et doctrinam qua eum nosque noverimus, et gratiam qua illi coerendo beati simus. Haec itaque causa est cur istos ceteris preferamus, quia cum alii philosophi ingenia sua studiaque contriverint in requirendis rerum causis, et quinam esset modus discendi atque vivendi, isti Deo cognito repererunt ubi esset et causa constitute universitatis, et lux percipiende veritatis, et fons bibende felicitatis. Sive ergo isti platonici, sive quicunque alii quarum libet gentium philosophi, de Deo ista sentiunt, nobiscum sentiunt. Sed ideo cum platonicis magis agere placuit hanc causam, quia eorum sunt litere notiores, nam et Greci, quorum lingua ingentibus preminet, eas magna predicatione celebrarunt, et Latini per moti earum vel excellentia vel gloria, ipsas libentius didicerunt, atque in nostrum eloquium transferendo nobiliores clariorescue fecerunt. Caput undecimum. Unde Plato eam intelligentiam potuerit adquirere, qua Christiane scientiae propinquavit. Mirantur autem quidam nobis in Christi gratia associati, cum audiunt vel legunt Platonem de Deo ista sensisse, quae multum congruere veritati nostre religionis agnoscunt, unde non nulli putaverunt eum, quando per exit in Egyptum, Ieremiam audisse profetam, vel scripturas propheticas in eadem peregrinatione legisse, quorum quidem opinionem in quibusdam libris meis posui. Sed diligenter supputata temporum ratio, quae chronica historia continetur, Platonem indicat a tempore quo prophetavit Ieremias, centum ferme annos postea natum fuisse, qui cum octoginta et unum vixisset, ab anno mortis eius usque ad id tempus, quo Ptolomeus rex Egypti scripturas propheticas gentis Hebreorum de Judea poposit, et per Septuaginta viros Hebreos, qui etiam Graecam linguam noverant, interpretandas habendasque curavit, anni reperiuntur ferme sexaginta. Qua propter, in illa peregrinatione sua, Plato nec Ieremiam videre potuit tanto ante defunctum, nec easdem scripturas legere, quae nondum fuerant in Graecam linguam translate, qua ille pollebat. Nisi forte, quia fuit acerrimi studii, sicut Egyptias ita et istas per interpretem didicit, non ut scribendo transferret, quod Ptolomeus pro ingenti beneficio, qui regia potestate etiam timeri poterat, meruisse peribetur, sed ut colloquendo, quid continerent, quantum capere posset, addiceret.
Hoc ut existimetur, illa suadere videntur indicia, quod liber genesios sic incipit. In principio fecit Deus caelum et terram. Terra autem erat invisibilis et incomposita, et tenebre erant super abyssum, et spiritus Dei super ferebatur super aquam. Intimeo autem Plato, quem librum de mundi constitutione conscripsit, Deum dicit in illo opere terram primo ignenque iunxisse. Manifestum est autem quod igni tribuat caeli locum, habet ergo haec sententia, quandam illius similitudinem, qua dictum est, in principio fecit Deus caelum et terram. Deinde ille duo media, quibus interpositis sibimet haec extrema copularentur, aquam dicit et aerem, unde putatur sic intellexisse quod scriptum est, Spiritus Dei superferebatur super aquam. Parum quippe attendens quomore soleat illa scriptura appellare Spiritum Dei, quoniam et aer Spiritus dicitur, quatuor opinatus elementa loco illo commemorata videri potest. Deinde quod Plato dicit amatorem Dei esse philosophum, nihil sic illis sacris litteris flagrat et maxime illud, quod et me plurimum adducit, ut pene accentiar Platonem illorum librorum expertem non fuisse, quod cum ad sanctum movisen ita verba Dei per angelum perferantur, ut coerenti, quod sit nomen eius, qui eum pergere praecipiebat ad populum Hebreum ex Egypto liberandum, respondeatur. Ego sum qui sum, et dices filiis Israel, qui est misit me ad vos, tanquam in eius comparatione, qui vere est quia incommutabilis est, ea quae mutabilia fatta sunt non sint, vehementer hoc Plato tenuit et diligentissime commendavit. Et nescio utrum hoc uspiam reperiatur in libris eorum, qui ante Platonem fuerunt, nisi ubi dictum est, ego sum qui sum, et dices eis, qui est misit me ad vos. Capo duodecimum. Quod etiam platonici, licet de uno vero Deo bene senserint, multis tamen diis sacra facenda censuerint. Sed, unde cunque ille ista didicerit, sive precedentibus eum veterum libris, sive potius quo modo dicit apostolus, quia quod notum est Dei manifestum est in illis, Deus enim illis manifestavit, invisibilia enim eius a constitutione mundi per ea quae facta sum, intellecta conspiciuntur, sempiterna quoque virtus eius et divinitas. Nunc non in merito me platonicos philosophos elegisse cum quibus agam, quod in ista questione, quam modo suscepimus agitur de naturali theologia, utrum propter felicitatem quae post mortem futura est, uni Deo an pluribus sacra facere oporteat, satis ut existimo exposui. Ideo quippe hos potissimum elegi, quoniam de uno Deo qui fecit caelum et terram, quanto melius senserunt, tanto ceteris gloriosiores et illustriores aventur, in tantum aliis prelati judicio posterorum, ut cum Aristoteles Platonis discipulus vir excellentis ingenii, et eloquio Platoni quidam impar, sed multos facile superans, cum sectam peripateticam condidisset, quod deambulans disputare consueverat, plurimosque discipulos preclara fama excellens vivo ad huc preceptore in suam heresim congregasset, post mortem vero Platonis,
Spuesippus sororis eius filius, et Xenocrates, dilectus eius discipulus, in scholam eius, quae academia vocabatur, eidem successissent, aque ob hoc et ipsi et eorum successores academici appellarentur, recentiores tamen philosophi nobilissimi, quibus Plato sectandus placuit, noluerint sedici peripateticos aut academicos, sed platonicos. Ex quibus sunt valde nobilitati Greci Plotinus, Iamblicus, Porfyrios, in utraque autem lingua, id est et Graeca et Latina, Apuleius afer extitit Platonicus nobilis. Sed hi omnes et ceteri eius modi, et ipse Plato, diis plurimis esse sacra facienda putaverunt. Caput tertium decimum. De sententia Platonis, qua definivit Deos non esse nisi bonus amicosque virtutum. Quamquam ergo a nobis et in aliis multis rebus magnisque dissentiant, in hoc tamen, quod modo posui, quia neque parvares est, et inde nunc quaestio est, primum abeis quaero, quibus diis istum cultum exhibendum arbitrentur, utrum bonis an malis, an et bonis et malis. Sed habemus sententiam Platonis dicentis omnes deos bonos esse, nec esse omnino ullum deorum malum. Consequens est igitur, ut bonis haec exhibenda intelligantur, tunc enim diis exhibentur, quoniam nec dii erunt, si boni non erunt. Hoc si ita est, nam de diis quid aliud decet credere, illa profecto vacuatur opinio, qua non nulli putant deos malos sacris placandos esse, ne ledant bonos autem ut adiuvent invocandos. Mali enim nulli sunt dii, bonis porro debitus ut dicuntur honor sacrorum est deferendus. Qui sunt ergo illi, qui ludos scenicos amant, eosque divinis rebus adiungi et suis honoribus flagitant exhiberi, quorum vis non eos indicat nullos, sed iste affectus nimirum indicat malos. Quid enim de ludis scenicis Plato censerit, notum est, cum poetas ipsos, quod tam indigna deorum majestate atque bonitate carmina composuerint, censet civitate pellendos. Qui sunt igitur isti dii, qui de scenicis ludis cum ipso Platone contendunt, ille quippe non patitur deos falsis criminibus infamari, isti e isdem criminibus suos honores celebrari iubent. Denique isti cum eosdem ludos instaurari preciparant, poscentes turpia etiam maligna gesserunt, Tito Latinio auferentes filium et immittentes morbum, quod eorum abnuisset imperium, eumque morbum retraentes, cum iussa complesset. Iste autem illos, nec tam malos timendos putat, sed sue sententiae robur constantissime retinens omnes poetarum sacrilegas nugas, quibus illi immunditiae societate oblectantur, a populo bene instituto removere non dubitat. Hunc autem Platonem, quod iam in secundo libro commemoravi, inter semi deos labeo ponit, qui labeo numina mala victimis cruentis atque huius modi supplicationibus placari existimat, bona vero ludis et talibus quasi ad letitiam pertinentibus rebus. Quid est ergo, quod semi deus Plato, non semi deis, sed deis, et hoc bonis, illa oblectamenta, quia judica turpia, tam constanter audet auferre? Qui sane dii repellunt sententiam labeonis,
Nam se in latinio non lascivos tantum atque ludibundos, sed etiam sevos terribilesque monstrarunt. Exponent ergo nobis ista platonici, qui omnes deos secundum auctoris sui sententiam bonos et honestos et virtutibus sapientium socios esse arbitrantur, aliterque de ullo deorum sentiri nefas habent. Exponimus inquiunt, attente igitur audiamus. Caput quartum decimum. De opinione eorum, qui rationales animas trium generum esse dixerunt, id est in diis celestibus in daemonibus aereis et in hominibus terrenis. Omnium inquiunt animalium in quibus est anima rationalis tripartita divisio est, in deos, homines, daemones. Dii excelsissimum locum tenent, homines infimum, daemones medium. Nam deorum sedes in caelo est, hominum in terra, in aere daemonum. Sicut eis diversa dignitas est locorum, ita etiam naturarum. Proinde dii sunt hominibus daemonibusque potiores, homines vero infra deos et daemones constituti sunt, ut elementorum ordine sic differentia meritorum. Daemones igitur medii, quem ad modum diis quibus inferius habitant posponendi, ita hominibus quibus superius preferendi sunt. Habet enim cum diis communem immortalitatem corporum, animorum autem cum hominibus passiones. Qua propter non est mirum inquiunt si etiam ludorum obscenitatibus et poetarum figmentis delectantur, quando quidem humanis capiuntur affectibus, a quibus dii longe absunt et modis omnibus alieni sunt. Ex quo colligitur Platonem poetica detestando et proibendo figmenta, non deos qui omnes boni et excelsi sunt, privasse ludorum scenicorum voluptate, sed daemones. Haec si ita sunt, quae licet apud alios quoque reperiantur, Apuleius tamen Platonicus Madaurensis de hac re sola unum scripsit librum, cuius esse titulum voluit de Deo Socratis, ubi disserit et exponit, ex quo genere numinum Socrates habebat adiunctum et amicitia quadam conciliatum, a quo peribetur solitus admoneri, ut desisteret ab agendo, quando id quod agere volebat, non prospere fuerat eventurum. Dicit enim apertissime et copiosissime asserit, non illum Deum fuisse, sed daemonem, diligenti disputatione per tractans, istam Platonis de deorum sublimitate et hominum humilitate et daemonum medietatem sententiam. Hec ergo, si ita sunt, quonam modo ausus est Plato, etiam si non diis quos ob omni humana contagione se movit, certe ipsis daemonibus poetas urbe pellendo au ferre theatricas voluptates, nisi quia hoc pacto admonuit animum humanum, quam vis aduc in his moribundis membris positum, pro splendore honestatis impura daemonum iussa contennere eorunque immunditiam detestari? Nam si Plato hec honestissime arguit et prohibuit, profecto daemones turpissime poposcherunt atque iusserunt. Aut ergo fallitur Apuleius, et non existo genere numinum habuit amicum Socrates, aut contraria inter se sentit Plato, modo daemones honorando, modo eorum delicias a civitate bene morata removendo, aut non est Socrati amicitia daemones gratulanda, de qua usque adeo et ipse Apuleius erubuit, ut de Deo Socratis prenotaret librum,
quem secundum suam disputationem qua Deos a demonibus tam diligenter copiosaeque discernit, non appellare de Deo, sed de demone Socrates debuit. Malui tautem hoc in ipsa disputatione, quam in titulo libri ponere. Ita enim per sanam doctrinam, quae humanis rebus illuxit, omnes vel pene omnes demonum nomen exorrent, ut quisquis ante disputationem Apulei, qua demonum dignitas commendatur, titulum libri de demone Socrates legeret, nequaquam illum hominem sanum fuisse sentiret. Quid autem etiam ipse Apuleius, quod in demonibus laudaret, invenit praeter subtilitatem et firmitatem corporum et habitationis altiorem locum? Nam de moribus eorum, cum de omnibus generaliter loqueretur, non solum nihil boni dixit, sed etiam plurimum mali. Denique, lecto illo libro, prorsus nemo miratur, eos etiam scenicam turpitudinem in rebus divinis habere voluisse, et cum Deos se putari velint, deorum creiminibus oblectari potuisse, ed quidquid in eorum sacris obscena solemnitate, seo turpi crudelitate, vel ridetur, vel horretur, eorum affectibus convenire. Caput decimum quintum. Quod neque propter aeria corpora, neque propter superiora habitacula, demones hominibus antecellant. Quam obrem absit ut ista considerans, animus veraciter religiosus, et vero Deo subditus, ideo arbitredur demones se ipso esse meliores, quod habeant corpora meliora. Alioquin multas sibi et bestias prelaturus est, quae nos et acrimonia sensum et motu facillimo atque celerrimo et valentia virium et annosissima firmitate corporum vincunt. Quis hominum videndo equabitur aquilis et vulturibus? Quis odorando canibus? Quis velocitate leporibus, cervis, omnibus avibus? Quis multum valendo leonibus et elefantis? Quis diu vivendo serpentibus, qui etiam deposita tunica, senectutem deponere, atque in juventam redire peribentur? Sed sicut his omnibus ratiocinando et intelligendo meliore sumus, ita etiam demonibus, bene atque honeste vivendo, meliores esse debemus. Ob hoc enim et providentia divina, eis quibus nos constat esse potiores, data sunt quaedam potiora corporum munera, ut illud quo eis preponimur, etiam isto modo nobis commendaretur, multo maiore cura escolendum esse quam corpus, ipsanque excellentiam corporalem, quam demones habere nossemus, pre bonitate vitae qua illis anteponimur, contennere diceremus, abituri et nos immortalitatem corporum, non quam suppliciorum aeternitas torqueat, sed quam puritas precedat animorum. Iam vero, de loci altitudine, quod demones in aere, nos autem habitamus in terra, ita per moveri, ut hinc eos nobis esse preponendos existimemus, omninum ridiculum est. Hoc enim pacto nobis et omnia volatilia preponimus. At enim volatilia cum volando fatigantur, vel reficiendum alimentis corpus habent, terram repetunt, vel ad requiem, vel ad pastu, quod demones inquiunt non faciunt. Nunquid ergo placet eis ut volatilia nobis, demones autem etiam volatilibus antecellant? Quod si dementissimum est opinari, nihil est quod de habitationem superioris elementi dignos esse demones existimemus, quibus nos religionis affectu subdere debeamus.
Sicut enim fieri potuit, ut aeriae volucres terrestribus nobis non solum non preferantur, verum etiam subiciantur propter rationalis anime, quae in nobis est dignitatem, ita fieri potuit ut demones, quam vis magis aeree sint, terrestribus nobis non ideo meliore sint, quia est aer quam terra superior. Sed ideo eis homines preferendi sint, quoniam spei piorum hominum, nequaquam illorum desperatio comparanda est. Nam et illa ratio Platonis, qua elementa quatuor proportione contexit atque ordinet, ita duobus extremis ignie mobilissimo et terre immobili, media duo aerem et aquam, inter serens, ut quanto est aer aquis et aere ignis, tanto et aquae superiores sint terris, satis nos admonit animalium merita non pro elementorum gradibus estimare. Et ipse quippe Apuleius cum ceteris terrestre animal hominem dicit, qui tamen longe preponitur animalibus aquatilibus, cum ipsas aquas terris preponet Plato, ut intellegamus non eundem ordinem tenendum, cum agitur de meritis animarum, qui videtur esse ordo in gradibus corporum. Sed fieri posse, ut inferius corpus anima melior inhabitet, deteriorque superius. Finis partis undetrigesime.